Omo khoi arekta digo sotoina bachawi ko jota kamani hingkai amo tola hangka borok. A jota maliya, hawai jota. Nokni phatani bera jota phatani ta. Hingkai bihirokni khai a wakhama da kwlang. Bong khai kwtal. O sikok rokni juta kwlang thangkha? Sikok rokni ya, chini no. Oh. A cherai ni ta. Hingke a wak twlang tongma jora ro norok kisa phan ter maliya ta? Ter maliya ta wng thukha ta. Hingke ayang ko lama digi thangkha amo bikhi rok hokjak nukha hingke rasui twlang kha ta. Hingke jephuru lama o twlango kunu malkhungni mari rok mari mankha na himwi thangmani abo hai. Mane borok jephuru wak twlang thango. Mane je wak to pungmaliya borok to watwi. Pene pene wai tongo do. Watwi jephuru mane phai tongo. Tami sasinani abo. Mane watwi wai tongmani jorao borok lama odek rogo twlang khana. Plus oro lama odek rogo no bwtharwi borok twlang khana. Tangwi hwnkhe sondeho. 70 kg rok wngkha. Tei masa hai 30 kg. No bazar o thangwi na naikha. Bazar o thangwi naikha. Tulasikhor bo thangkha chwng, Champahor bo berai naikha, Santinagar bazar bo berai naikha. Chwng o wak ni kunu khusi maliya. Wak bepari khainai tani phalnai rok bai kisa swk norok jogajog khaina naikha. Jogajog khai naikha plus chwng to mangso paina thangkha. Baksa tani phano abo khe nijini hwnwi phano phalwi tongwi man bwle. Jemon sok sika hwnkhe to chwng to siya. Wak sok sika hwnkhe chwng bwtwi khe saimana ba. Chini nijini wakno phano chwngno phalwi mano. Plus o jagao chwng nijini wak hinwi phano chongwi maya. Sogwi sika hwnkhe to chwng to wak tei siya. Tangwi hinkha hwnkhe o wakno sok sika hwnkhe ano no phalwi mano ba buino phano phalwi mano, o wakno chwng siya. Tangwi sok sika hwnkhe to chwng o mane je nijini wak ri tongmani no chwng te bwtwi khe sini na ba sok si sika hwnkhe. Abo hakchal rogo de kwlangwi phalna na tam bwtwi rok wansuk norok? Hakchal rogo de kwlang. Na paikari rok ri rwo. Ani bwkhani mote hinkhe abo lama kinar o no bwtharwi twlang khana, plus borok ayang thangwi sogwi phano man khana bazar o. Je bekar phalna rokno phano phalwi rima khana hai ma tongo ta ani khai. Wak rinai, abo wngkha ani bai ni bwsajwk Kusmi. Bono ang wak bagi rijakmani. Tini kwmawi bo ano saharkha ta, mwtwi mwtwi ko. Wak kwmai thangma mangnwi. Hwnkhe abono. Miya kwmao? Tini horo thanai ta. Oh, oh.